បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅវេលានេះខ្ញុំបានតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានវត្តមានបាទនៅក្នុងកម្មវិធីទៀតហើយបាទដោយលើកជាប្រធានបទនៅជំងឺមួយតាក់ទងទៅនឹងសុខភាពបាទជាពិសេសដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា ADHD បាទ ADHD បាទខ្ញុំបាទនឹងធ្វើការពន្យល់បាទជំងឺនឹងយ៉ាងម៉េចលក្ខណៈយ៉ាងណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញតាមដានទស្សនានៅប្រភេទជំងឺប្រភេទនេះបាទមុននឹងចូលទៅដល់ការអត្ថាធិប្បាយក៏ដូចជាពន្យល់អំពីជំងឺហ្នឹងក៏សូមជម្រាបជូនពីក្រុមហ៊ុន EBC បាទក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍ជាង20ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងចំណេះដឹងក៏មានបទពិសោធន៍ក៏មានផលិតផលក៏មានបាទក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសំប្រហែលជា200ម៉ែត្រតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទមាន012 98 11 25 015 98 11 25 088 98 11 25បាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC បាទបាទសម្រាប់ការផ្សព្វផ្សាយផ្ដល់ជាចំណេះដឹងក្រុមហ៊ុនបានធ្វើការផ្សព្វផ្សាយតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បាទ YouTube បងបងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនាអាចនឹងស្គាល់ Channel បាទស្គាល់ Channel Channel YouTube គឺ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC បងបងប្អូនប្អូនអាចវាយពាក្យទៅ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសដក clean តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពណាយើងមើលចុះនៅក្នុងនោះមានទាំងអស់បាទជំងឺអីជំងឺអីខ្ញុំបាទធ្វើការអត្ថាធិប្បាយរៀបរាប់អស់ហើយហើយ page ហ្នឹងក៏ចឹងដែរគឺ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទនឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងណា page page មួយទៀតឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងលីហៅហើយនឹង page មួយទៀតប៉ាងលីហៅ EBC ហើយ Facebook ហ្នឹងគឺប៉ាងលីហៅបាទអញ្ចឹងមានទាំងអស់បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងទៅតាមផេកក៏បានតាមទូរស័ព្ទក៏បានហើយអញ្ជើញទស្សនានៅចំណេះដឹងតាមរយៈ Channel EBC ពលិសុខភាពបាទបាទឥឡូវនេះជំងឺដែលលើកយកមកជំរាបជូនហ្នឹង ADHD ដែលភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងអក្សរវែងថា Attention Deficit Hyperactivity Disorder បាទដែលយើងហៅអក្សរកាត់ថា ADHD ខ្មែរយើងបកជាភាសាខ្មែរហ្នឹងបកប្រែថាជំងឺខូចប្រព័ន្ធខួរក្បាលប្រព័ន្ធប្រសាទខួរក្បាលបាទជំងឺខូចប្រព័ន្ធប្រសាទខួរក្បាលណាហើយជំងឺហ្នឹងយ៉ាងម៉េចជួនកាលភាសាខ្មែរយើងបកហ្នឹងក៏វាមិនត្រូវ 100% ដែរប៉ុន្តែយើងយល់ពីជំងឺហ្នឹងយ៉ាងម៉េចបាទជំងឺខូចប្រព័ន្ធប្រសាទខួរក្បាលដែលយើងហៅថា attention deficit hyperactivity disorder បាទប្រភេទជំងឺនេះឯងណាជំងឺហ្នឹងរបៀបណាខ្ញុំបាននឹងធ្វើការពន្យល់បកស្រាយនៅក្នុងចំណុចនេះបាទអញ្ចឹងជំងឺខូចប្រព័ន្ធខួរក្បាលឬក៏ប្រព័ន្ធប្រសាទខួរក្បាលហ្នឹងបាទជាប្រភេទជំងឺខូចប្រព័ន្ធប្រសាទខួរក្បាលដែលកើតចំពោះក្មេងៗតាំងពីវ័យដំបូងបាទឯណាជំងឺហ្នឹងកើតតាំងពីវ័យដំបូងមកក្មេងៗជាទូទៅវាត្រូវបានធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យតាំងពីវ័យក្មេងនិងបន្តរហូតពេញវ័យជំងឺនឹងកើតតាំងពីតូចតូចចឹងមកបាទកើតមកគឺមានជំងឺនឹងរួចស្រេចប៉ុន្តែពេលដែលមនុស្សដឹងក្តីនឹងបានវាបានឲ្យសញ្ញាឃើញទេធម្មតាក្មេងមានតាន់ឲ្យសញ្ញាអីដំបូងនៅជាកូនង៉ែតណាប៉ុន្តែដល់ពេលដឹងក្តីមកចាប់ដើមហ្នឹងចាប់ដើមវ័យនឹងឲ្យសញ្ញាមកដឹងជំងឺនឹងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចគឺវាបង្ហាញរួចស្រេចហើយជំងឺនឹងបន្តរហូតដល់ចាស់បាទរហូតដល់ចាស់ហ្នឹងបាទគ្រាន់តែវាមានការកែប្រែព្យាបាលអីវាប្រសើរបន្តិចតួចអីចឹងទៅណាក្មេងដែលកើតជំងឺនេះមានបញ្ហាផ្ដោតអារម្មណ៍ចរិតលក្ខណៈប្លែកអន្ទះសាខ្លាំងមិនអាចគ្រប់គ្រងអារម្មណ៍បានធ្វើអ្វីដោយមិនគិតពីលទ្ធផលល្អឬអាក្រក់បាទ
chấm ngư bộ phê ni ấy xong bị chạy chun thà về chưa bị phê chấm ngư cầm rò mùi bà về mình chỉ cao cho ra nụ tê phần tay mình để cao nó có bụng mà đáy nó có lục bạ này bà bố dân mơ đó mơ này dùng này mơ cả thật thì bài tệ tôn chứ người đang mình để cao màu nó bà về chả rắc với mình nọ màu bà về mình thoa mặt đá về copy kê về ở ai bắt đầu đã rõm bà này bà cuộc bà nó cứ ai bắt đầu đã rõm bà này riêng gọt bà riêng đây chẳng ngư chẳng chẳng mình như riêng bà này bố vì anh mình cuộc bà đầu snap crew thì bà hay bởi vì chồng thua ấy với thơ phliếm nó ngọt mình kết bị lặt tập hồ tha vì rộng khản kê rưu cầu việc bạc bò kê rưu cầu dạng ná ở đây nế hay bởi dương sài dương ấy nó về mình khai thế bà bố vì anh mình hả rõm nó không luôn thật khai vì nó chạy reason ấy anh mình ấy đó bà chẳng hãy bạn là đi chơi chừng ngữ mối để vì mình cả lục bạc cái nông cạp xìa bảo đại phần đấy bạn đang được bố như chạy tục sạt thì chẳng đó mà nếu làm phải toàn cái nhé nếu chia vào phê chìm ngữ khối bảo quan và sát của các bạn để cáo chung buộc mấy mấy tăng bị quay đồng bộ và tăng bị tội máu cả một màu liếm miền chỉ người đang còn đang còn thảo về ao sinh nhá về được mấy nhưng mà đang cái đấy đó về thùng tới về ao sinh nhá cả là khăn ai nè chia tu tới tàu bán thua rồi mình cháy tăng bị mấy nâng bằng to rồi hút đầu bị chà bà không nên để cao chỉ người đến miền bảy hà bắt đầu đào rắm à rắm bắt đầu đặt bản bà với ăn miền concentrate đôi dương thoa mặt đá đó bà không nên thoa mặt đá dương dễ dương bình vô rư coi dương cùng sầm lót cùng riêng ấy đâu có sầm bà này không nên cái đấy hay việc chọn rắm khu dễ vậy chẳng tới mà phụng đại vậy đã đi ở đây việc chọn cho anh dễ trong thường ngơi đây bà dễ tới chung cáo dễ ta nè dễ tới nè nó không phải giống bơi bay thôi na thì đăng chẳng đó về à quay để dân dễ nó qua chỗ để chịu về thế nè về ở bên reason đại thà cục cồn á chả rắc rạng lại phải những chẳng dễ thì chúng cáo lột tôi đi chúng cáo lột tôi luôn nè ở bên này nghiêm bán này đang chăn chăng và về chỉ ngư chăng nè đang cứ bỏ bạ đấy nè chúng lột cho ăn chan chúng cáo lột lơ cái đấy chúng cáo họ đâu nó về admin đi thế chúng cá mà về bọc đi bọc nô lên chẳng tư nè bắt cá lụt loang cái mấy nó chỉ tu tới thoải mà đà lực lên về mình chỉ người em xem tiền tái khu của bà viết đôi chia về reason đoạn bán á bà hình tia xa bà ta phải trong bàn ấy vừa sợi dùng mình chẳng tư bà mình áo dùng màu nó admin thảo chơi chơi thế nè mình ai cứ còn à rầm bà chúng cá sợi chúng cá lưỡi này bọc nè đang chấn ai thua quấy đó ăn kết bị lật tập là cọ lừa lọ với ăn đắng đang thả đang lọ nè cọ đi chơi từ lâu đây chơi từ thua rồi nè chấn anh ấy cứ chơi chung ngư muối đây là sao ông lấy hào thả bà ADHD attention deficit hyperactivity disorder nè đây là sao ông lấy nó bỏ không ai thả chùm ngữ khôn và mình vô chất đá khóa ca vô chất đá hay nâng miền sạc cầm một hiếp chú rùl nâng bỏ chìa phía xa rìa y sầm máy nhá bà nâng chùm ngữ nâng bẹo bọn tàu nâng bỏ bọn bà sát khu khá bà nâng đào mình bỏ cả đây và chẳng bà nâng đi chìa chùm ngữ mũi đài cầm rò đáy bà nâng bà ca lật nâng bọc bạc đáy ná bà chẳng ạ bà chùm mơ rụp hiếp vậy đấy bà rụp hiếp để khám mình để ca lật chẳng vậy đấy về tới sậy sậy tới họ về tới lên ấy lên tam tần ơn tới về tới khăng khăng tới hay về tới mơ ấy mơ thlai chẳng mơ mưng chẳng đâu bà kê riên riên đó nè na riên riên mấy riên đó bà chẳng bạn đi chơi chừng người muội đại miền cao lục ba này bà hay mấy của bạn đang chơi riên chừng muội kê thòm đá đây bà vậy đâu nấu cái miền sầm mạc cùng này phải chừng người chẳng chẳng sầm đẹp bằng riêng khám ý nhá bà miền xa mẹp này nóm với bằng riêng về chẳng tớ bắn đó mặt bàn ở chia nha đôi đá đi bà dàng hóa khẩu nó cài khắc khắc thật bắn đăng bà thảo về chia đôi đá mình nghĩ đi bố việc vẹp quân bà cua các bà hay bà sân là tờ bốn đắng à nâng miền vị thị xác à nâng ai chui bàn khắc nếu bà dân đằng tay bà tục đo về quy thông tớ bà bắn đăng mơm khơi để chung cáo miền nè khắc đó thông tớ về còn bà trường môn tại bà thảo đôi dương thoa mà đá mình đôi thì nè
bởi vì vậy mình là bà bọn của các bạn đang đã khóc rõ cái đấy bị cầm nợ và chân này chỉ chung ngư mối đại dân của tài dô lần á và rốt xe nhà đây chung ngư ADHD và thì mối cứ thầm mình ai cũng coi nghiệm bản và ớt thế ná chung ngư nó cao chung bố không mấy nó có nghiệm thế và thầy dân coi cho nó không mấy một rốt chốt lăng lăng bụt lụt ná nó dây tới cứ ai xong bây giờ dân prap rồi còn dân sầm lót cầm riêng một hai ấy dạng sẵn bạn một lết tí ra và là cứ ớt với ớt miền là common sense rồi còn reason là reason của các bạn là ớt miền chế phí xa là nà thao dạng bạch như mấy chứ đó ớt miền thao lốt lốt thao đạc cây cũng xuống cho ăn bạch và toát bạch ớ có ai thao bạn đấy và chẳng đi chế bộ phê chùm ngữ đấy bằng hai vi rốt xảy nhà nâng cứ thao bằng ai nữ nghiêm ba này ai chúng ta đầy nó còn chân đây mình thành lô đấy đầy nó còn đâu mình nghiêm bẹp bội đi nu mình chụp mình chô nè mình chụp mình chô và sẽ khám ở phía nó gọi là hyperactivity cái đấy phía thà hyperactivity vẫn đang ấy activity cảm phía đó hyper nó withdrawal về khăng đó hyperactivity cảm phía withdrawal cả cảm phía khăng bạn ấy thằng con nơi nghiêm và đang rung sinh nhai đó và bỏ ôn ôn mời tới hay chia bị xe bà sân là miền cồn miền trào ấy đôi thà chúng cá luyện tùm thùng đằng cái đấy vì nào tối viêm sau đằng ấy dùng ai sân là than bà nếu nào tối bế nhá phần đó về với thùng tích bằng dương ai sân than bà mà chập đầm sân than cứ về được với trẻ say trẻ miền cài với ca trẻ dùng trẻ ấy chẳng tới đó trẻ mía rầm mùa mau ấy chẳng tới là những chuyện chập đầm sùng có lại và đại nô nô về đằng ấy nè hay bà nào tối tôi món là đằng bà và đây chúng ta dùng quyền chạy ở trâu đi và như bị đáy nó mình nghiêm là đáy nó là bư thơ này thơ nó chắp chản chắp kèo chắp slap rìa và rứa có bói này bói nụ nế là chú bà chó chú các bói sọ ơ mai nâng chân thân và tiên người chọn đạch coi chân thân là nâng chân đó và vì anh đang thẳng nâng ơ nâng mai thế đang ta có ba ở có ba mai đấy nó có ba khu ấy thế là phải nâng để tiền sọ khu ấy nâng là phải và ba đấy nó chỉ ngư nâng ba khi mà ba lọc chuột và mình sưu đấy à nâng mình mà đang thùng đầy hơi nên mình sưu vào má này bởi vì cho em chỉ ngư đấy cứ bụng và đáy của ba ấy và ba dạng mấy và ba thử miên chùm này mình đục mơ hay mơ đặt đỏ tiền và thử mơ đặt đỏ tiền và mơ đặt mình đặt đó của ba này ai cho rộng cua đôi bạc cạp xem nè nên chẳng vậy chẳng á đó chẳng cứ nơi mình skim nè nơi mình skim và mình ai bắt đầu đã rắm được chẳng ở rắm bàn và bờ chul tổ riêng với cô và bạn đây nè và bạn chẳng mấy với ớt bắt đầu đã rắm bán nè cái mình nắng và nâng riêng thôi mấy cái snap crew kể từ xe ấy cướp những cái quay thương người chẳng thế quay mơ bị đàn người chẳng thế nè chúng ta trâu bệnh kia chẳng tới chúng ta say chúng ta lột lăng lột tóc ấy chạy đam lại chẳng tới anh chẳng kêu bà bạ bà riến á bà bạ bà riến nghe thế anh chẳng bàn là kim ao riến nó không chừng cầu sợ thòm đà đi cái chờ anh vô tóc đại trong bụi cái này hay chờ bà lê anh ta bà bị thợ anh thương tam tần nào cái này huyền ta và nè là cả chẳng chẳng đó cái miền sà là cái vẫn đã có ai chui ấy chờ anh bán đây bà tam đây sừng kết bà bạ và ai chui đây hay về chơi thằng đâu và to chỉ biết chăng tao hô đòi quỳ và đòi quỳ hay có và dừng vậy bị quỳ để chẳng vậy tao quỳ quỳ để ai bên cua xa nó gõ bà đây bà có bà đấy và chăng nó chồng chạy chung bò bộ để bàn chỉ điểm chăng đó và mối tiết cứ sẽ cầm một phép đọt đáy đọt đáy khóc bỏ cả đầy bì và sẽ cầm một phép đọt đáy đọt đáy khóc bỏ cả đầy bì và dân mới cái này miền sẽ cầm phép khóc bỏ cả đầy và khẩm ý nhân cứ kê bà riêng chân chúng ta bị thư tam một lên đâu lên thư tam tất và chúng ta bị lực chương đã lực tốc ấy cho đám lại chân tất là của bà đê chân máu là của bà xoay chân máu bà bà viết tôi miền bàn kịch tế sành nhà của các bà lắm cứ thở ọt miền bàn bàn kịch cù miền reason miền ai hay paul ai cho bà lọt miền đấy nè bởi vì mình dương thọ mà đá miền nè miền trẻ kịch trẻ hay trẻ paul ai tầm tầm nè dương gì mà đong pi đó sẽ đáp bàn bởi vì mình để miền chủng ngữ ADHD đang bộ bà gì mình sẽ đáp thế nào và lột chọt lột lần này
bà chân sẽ cầm một hiệp đọc đây là đá khóc bọc ở đây bị bà nó như chúng ta mơ chân bà này dây cho nó mình chúc bà chúng ta này dây xoay cho mình chúc dây lô hút đây có miền này bà nâng chân mà bà dây đi cứ chở nằm sâu của má này và tạm sẵn kết nấu sẽ cầm hiệp khẳng cao đó để kiếm bạc lọc chụp to to lắm cứ thầm sâu dây của má này bà nó không cố ca nó có kết bàn bà chạy để thả ai miền ca này dây cho nó nè bà nằm sâu ấy bà tạm thiết bật vì chờ nó lột lên nhà nâng nâng chả ơn nè chờ nó sẽ cầm phép mình bọc ở đây nâng chả ơn nè hay chế bì xe bà vì mình ai đau đà rõm bàn ớt ai thì bà ớt đau đà rõm bố như ớt đạp thì bà chẳng nâng miền nè bần tạc nó không cố ca nâng cố vì miền khó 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 chẳng đấy chúng các ai thì dây chả ơn mình chụp bà mình ai rong chăm quên nó bọc luôn tiệt xa bà nâng cố chẳng đấy ớt ai rong chăm quên bọc luôn đi bà chúng ta đối thao dễ thì họ thao về thấu trong thuế thuế phim mà ọt miền kết thao ô à nâng quên kê à nâng là bỏ kê bà khi nhau mình của thuế nè ọt miền kết chẳng tên á ọt miền bán kết tổ lớp này nâng tê chẳng cứ bà xa nâng nông cạn này miền ca chôn mà rong chúa rốt tổ môn kê là nâng vô môn kê hay rốt bòi là nâng chẳng bà đây bà chẳng nâng nè ประเภทจึงือประเภทแก้วโคตรประปอนประสาทคู่กบาลนั่งแบบบาดเชียบาลได้นะมันสูรเลยนะบ่าจึงือกับแบบผู้เวียนไอ้เซ็งเซ็งใช่แต่เชียบาลสูรสูรบาลนั่งอัดเต้บ่านั่งไอ้จุงกัลยุ่มไอ้จังใจจุงกัลบ่าจะแล้วนะบ่าทั่วสกรรมประเภทดอยเหมือนบานกึศบ่านั่งโดยกรองนี่จังไงเนี่ยบ่าหมอโลดไปเลยสลองโลดไปเลยเก้าไอ้ให้เลียนดาจุงกัลจีกอบอยสอไอ้จังใจนะไอ้บ่อยสอจีกอไอ้จุงกาไปใส่ถึงดังสมาจีเซ่ว่าบ่อยสอจีกอจังเต้าใส่ถึงดังที่ก็อาถรรพ์ได้ไงเนี่ยดังโจ ADHD ไอ้ดังจึงมือดัง attention deficit hyperactivity disorder นั่นว่าโจจังไงจังทัวร์สกรรมแบบเพียบน้อยมันบานกึศนะดาวกึศเลยนะเวลาเป็นเงียนกึศพ่องแบบเย่จอมเต้าทอมมาด้ามันดูเยอะการนาโจลแต่ดอลวีได้อาจดังบ้านก่อนอวกาศดังนั้นเจอแร่อย่างนั้นนั่งใส่เลยเยียนบอกมันดูแนวเนี้ยนะจังยังดังท่าอ้อทัวร์นี่เวียมเราทัวร์นี่แบบเข้าไปจังเตอร์นะยังมือตามกันเดี๋ยวบันนี้อัปเดตคือท่าแบบท่ากูเขาบ้านเป็นเชียร์เธอไอ้เธอนั่งไงบ่าทัวร์นั่งหาบันกันกูเดี๋ยวจังประเภทจังงือนั่งยังมือสมกอลคนเยอะนะเชียร์ปีแซ่นั่งเธอดังปีวีดมโป่งบ่าเมียนโกนหายกูแต่ดังนาวีดมโป่งมาเวียนนั่งอ่ะก็ต้องอายุมาชั่งปีชั่งไม่ดังกูดังบ่าดังทัศกรรมประเภทนั่งเวียอย่างไม่แต่นั่งยังสมกอลหายให้บ่สันบานดังหายยังเชี่ยบาลเปลือบโบนั่งเวียตุกสกัดกับออยทุนนะกับออยจึงือนั่งเวียดาบแต่บุกพูดจึงือนี่ไม่ใช่แต่ตะบุกติ๊กติ๊กจังบ่าหายการละโจลตัดเอาไว้ทุ่มหายคือมันเงี้ยเชี่ยนะมั้งอันเงี้ยดีเชี่ยจึงือมวยกลุ่มรอได้นั่งมันเงี้ยเก่าได้นั่งมาร้อยซึ่งตอนเป็นมวยปั๊บบ่าประเภทจึงือนั่งนะเป็นมาโรยเพียโรยเป็นตาจ้าบ่าปนบกาเท้ยเบียบบ่าอย่างนั้นบ่าท้องท่าเท้าจุ่มนายมันรู้มือเอาปุ๊กหรือมัดได้หรือกดเย้หรือกดตาไอ้ช่างตาตามืออะไรหูบ่านั่งก็เชี่ยปัญหาเจ้าสมแบบคอมกรูซาได้นะบ่าในเย้กัดสมได้แต่อดกัดบ่าจึงือนั่งจังเลยเนี่ยจึงกัดยังกระพุ้งเย้จังว่ามอลลุดเย้ปีมกนั่งเช็คมวยช็อปปี้ไอการในยัยนั่นก็มันเมียนเชียพลายกาพอลประโยชน์ได้ยัยตามแต่เนี่ยจะคือนั่นก็คิดตามนั่นเตอร์บ่าวิอัตเมียนยัยโดยท่าไว้ได้เชียกาโดยมันเรื่องธรรมดานะเชียประโยชน์จ้าอัตเมียนเนี่ยบ่าจึงคือที่บ่ายยัยช้อมบ่ายยังยัยช้อมท่าซึ่งแต่ยังหาท่าจึงมือชกูดนั่นนะเพราะนั่นวิอัตตอนชกูดเลยมือชกูดใช่ชกุดเวลังดังไอซ้อยเวลดาตนักตนไหนมันมุดมันตึกไอจังเตอร์นะสอกมันกัดไอจังเมาบายหูไอจังนะไอเจตดาสเตเลเมียนนครคลุนนะจงการมันดังคอยนะเอานะดาคลุนเตยจังเตอร์อันนั้นหาชกุดบ้านนี้อ่อนเตยเวนเอาโรบายโรตึกบ้านเอาโรบายโรตึกเอาจังบานนะเมียนสิบเอ็ดเป้ไอตรำเท้านะขอนาสกามาเพียบมันปลอกกันได้นาสกรรมเพียบมันปลอกกันใดนะดังจังก็ได้จังก็มาอย่าลอมจะบุยดังสกูดโนสกูดแบบเซ็งมองบ่าบ่า
mua là hết bằng co chùm ngư bọc bọn khôi bọc bọn bà sát của các bà và chùm ngư nâng ta mua là hết ấy bằng về, về tài chính từ chẳng đó. Bà chân dừng mua mua là hết bà mua là hết bằng co nâng cả ta bà chôm mình trao bàn đăng bất bà cọt tì bà ở đây là chúng ngươi đang cứ đẹp chia sắc kia sắc xa sao chứ điếu mình toàn đôi thảo chúc bác ca mà đòi phía rối đó còn tay ca sắc xa sao chứ điếu bàn bằng hai thả dễn chỉ nét đào tua sầm khăn là con ca bằng có chúng ngươi đi bà hỏi có ai miễn cả tá chi vẽ kỳ mỹ là bỏ riêng cái phòng này nếu không cùng lòng phiên mà đáy miễn dịch vụ bà thảo dân đăng bất bà con ông pi mua là hết anh đang cứ ọt đăng mà đòi phía rối còn đấy còn là thả ca sắc xa sao chứ điếu là bỏ nẹ prai robot này một chiếc xác cái robot khởi thảo vì ai bận đào một pi bảy hà zen zen nó cứ chăng gì mà chăng gì thảo vì ai bận đào một pi đầm nọ pui ba vì miền đầm nọ pui nè nó không sai nè pi mà đái được có pi ở bụng ngay đấy pi mà đái được có pi ở bụng nè chúng các không chấm nóng côn chẳng tới côn bảy buồn nè chẳng biết mà nè chẳng tới nè hãy coi về mình ai được cướp côn thì mui được mui đây chẳng vậy ông mà hai côn quạt miền pram nè chẳng nè hai côn nâng tổng miền krua sa to tiết hay tiếng ở nâng miền côn máu miền mình nè nà nút tầng chẳng mình cầm nọt chẳng nghe còn là thao về ai chứ về ai thà chia zen bà ai thà chia zen là nâng bây giờ về chọn tới bà mình và còn thà tiếng ở thế nè anh trong bây giờ chun bong bộ bàn chỉ điểm chẳng còn là thà nè prai cái sắc xa sau chỉ điều ai chạy chạy tôn nâng zen hay mùi tiết ai cả ta chi vị chi vẽ kỳ mi bỏ riêng cái bài bố không cùng lòng phê mà đại miền tây bố đòi xác cả ta khóa xa là chết tình châm nà mùi nè nâng ai tình chẳng đài nâng ai tình chẳng đài rứ có miền ca phol miền phol bạc phol tạ đòn khu các bà có ai thả bàn nè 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 còn là chỉ ca xoan than tặng ô mần ai vô chỉ ca mà rồi phía rồi hay bà dương dây sầm mánh thà mách bàn chẳng và nâng bờ về ở group lại cái này chẳng về xa dương bộ quân bộ thò bộ sóng tha nâng bà mà nâng chẳng á mà dương dây bộ quân bộ thò bộ sóng nó cứ chẳng ai nâng chẳng mà gạo thử bón đầm bấy ấy đầm bấy mà ở bàn cả màu nó vừa là o group giang tiền vẽ gì vẽ tiền xây sọc bẹp giang lâu chật lâu cài vậy nâng nè mà hay ní ní lâu cái là o đấy bà lâu chật nghe nè à dương ấn tết tôn khu các bạn tết tôn lâu chật á và vì ở reason vì ở nơi miền hạt miền pol ấy và nên ai chẳng là chẳng bận ta nên dây vương bộ phận bộ thọ bộ song plau bộ phận sát na năng thành dịch bài chưa sát vì tệ toàn sầm nông khu các bà năng đào mình bỏ cả đầy đào xa tại cao vì miền tây puh mà nai nút chuẩn các khoa xa để chết chậm nà mùi rứa còn miền ca prau prau quay đôi chiều ở sốt na bị xe ấy giằng ná về bà pol có ai thả bán bận mình bỏ cả thành chẳng tặng ở đấy nè bà rứ có zen bà pui dường như thằng nọ pui vấn đề pui chẳng có ai sầm coi khơi chẳng đấy nữa bà ai sầm coi khơi chẳng đấy hay bây giờ mình mới thà to pi pi mà chấm non nắng tàu mà chấm non tiết đấy sợ to chúng các việc bay buôn chấm non mò đấy bàn mà đó bả mùi nắng tàu đấy ai chẳng đấy nữa chẳng pui chẳng có mình khó đây cả ta zen này đó là tu sầm khăn đấy bà chẳng nâng còn là chia ca sân than vì mùa hai phần tế rương mùa hai ở bởi chỗ bạc lo bọc cót đôi thả lưu tự nôn phá em đôi xa ấy cặp bè đôi xa ấy dàng ná à nâng ọt rọt khởi ọt toàn khởi tê nè phần tế bởi dạ chú nhân cả ta dén cả ta chi vẹn kỳ mỹ nế cả ta khóa xa để chia trình châm nè bê là mặt đài nâng miền tây bù hà nô nè nâng có ai thả bàn nè ai thả bàn chẳng bàn kì cầm nọt thả thử mách ở miền xa là chết cột cron đập bay nó ở khu các bà là bọc mây nhắc đào tầm trầu hai ở quay đây sầm khăn tiết đôi đại ban bị chẹn nó có nông về thiên là bọn muốn muốn tẹt tôn từ nâng xa là chết trình châm mình giáng để ở khu các bà là mây nhắc đào ban tầm trầu cứ bộ phụ axit khoáng axit khoáng miền nó có nông bộ phụ omega 3 hiểu đấy chúng mà đai nó ngà về miền tây bùn nó kể ao prà năng đầm bay ấy đầm bay ấy miền xa để chết cục rón tàu chỉnh chấm bỏ bòn sợi điện không mây nhăng chết bị say cuộc bà nó ngà đầm bay bàn đào trầm trầu nó cả là về khoa xa để chết omega 3 axit khoáng EPA và DHA nó
vì ai cô nó cao hơn máu tài chính chẳng của miền này cái đấy chẳng bằng là cái ao dương prapra ở group cron đầu của bộ omega 3 năng đi và nè nó trong phải vô chun chẳng hết á và năng phần vô chun lượng muốn nó mà xa hơi chẳng bằng bằng ôn vô lên á tệ toàn từ năng mua là hết bằng cò năng cứ tha ai chia gen ai chia cái ta mà đại khoa xa để chỉnh chấm thua ở chi vậy kimi năng về prai pru và chẳng dân khơi không ai để cao hơn máu chẳng nè rụp hiệp phải chạy nó không năng sạp ấy nè ADHD nắng nè chừng ngư khôi bộ quan và sát của các bà nắng nè đây là việc miền reason ấy cho bà lo hết á nắng gây đấy kịch chẳng tư chung cao buồn nhớ tu sập hâu trong máu ba và ta chừng ngư ADHD đi ai chia bà bàn đại tỷ nè ta chừng ngư khôi bộ quan và sát cuộc bà bọc mê những ai chia bà chia đại tế chúng ngư ADHD mình ai chia bà ở chia thằng sông bàn tế bà thập chia bà ở chia là món ở đây chúng ngư đang nè ở ai vậy con tẻ ai túc cắt bàn bờ sân bàn chia bà ở toàn bề với nó không cầm lòng bề đồng bồn đồng bồn nè đôi chia pi chân năm tập pram chân năm nâng miền cao ở rung bàn trầm trầu bà nâu sau kế cái miền ở sà la ở rung bằng riêng mình chẳng á bà bởi điện không anh đây là miền bánh hạc của bà chẳng ạ nâng kỳ miền dưới đối chứ miền đài bà miền ong ca bà miền ong ca bà nà đại tam để kêu miền bọc thì sao máu thà tụ bây bởi điện về khoản bao chuyện môn tách viêm mến thà mình bàn bà xa ơi bà xa ơi bà nà bà thà ôi chia đôi không anh là tí ở đồ vậy nè bà tại bà sân phía bà toàn bị không anh mau chẳng ạ miền ca ọp rung hơi nâng miên là quay tới chui sau cặp hiệp cô nâng à nâng về ai bà sợ về ai bà sợ chẳng hết ban trong bị chạy chun tha bờ thạp chia ba đội đa âm đóng ở đây tại bà thạch túc bia cầm ao về thuần pe ba phôi miên cầm rắt vía về miên lề vờ vía nó cầm rắt thuần thô cầm rắt xa là thuần lúc lên đang ấy sao sưng tàu chẳng dây tàu khóc pro ở đây khang pe tử hay cầm rắt xa lúc về đầu đằng miên reason này khác ba về chẳng đấy bà chẳng nâng ai phía bao tam rồi vậy nè prà prà bởi lịch phòng bị khám mê chẳng ạ chùi nè là mời được biết phía bao nè khôi khu các bà nó gọi là khôi bà bòn bà sát của các bà làm phía bao tập tam sản phía mùa hết đẹp con à hà bòm bón cây lòng o của các bà nè dân prà nâng ạ chẳng khăn krum hôn EBC dân mên bởi lịch tập hóa đâm bay chùi khu các bà là bò khám mê nâng chìa bì xế bà xin khăn ông cả là này dân đăng toàn bê với lê đôi chân nâu quay bì bạch nam nâng nè dùng ao bơm prau nè bật lên tập hợp để cua prau nó cứ axit khăng omega 3 đằng này anh nó tìm mùi và tìm pí cứ phổ tức đọc cô đồng bốn hay đằng spirulina maca đằng chạm mạch spirulina maca axit khăng nắng nè phổ phổ omega 3 nắng hay đằng tức đọc cô đồng bốn ao prau bay nó ao chuột và ao chuột về mình chia mà rồi phe rồi có phần tới một túp cắt bàn chân phe rồi có mà ao khmer những người can là khô prau cái đấy khăng về chỉ bị xây nộp tiền về dụ căn để chấm răng quỳ từ ô tô ở chỗ quỳ đọc cho năm ấy nó là ông tư rồi hụt nắng bà chúng cá bà rằng mấy chúng cá với mình ai luôn nâu chỉ mùi nâng crom mình nuôi để cái miền cái hào thà khu các bà thò mặt đá đó mình chấn cô nắng với ai nơi ta ai như cô về thơ ai mùi mình pro ở đây ở chân tớ nè nâng bà hay dân thật khe là hụt chân tớ và chắc đâm bay nè ôi không mi nắng à ruộng nâu ở về miền bắc bòn cua các bà đang vào cọp là on tết anh đang dựng phao bật lên tập họ tăng bị tội và phao tăng bị tội tao để dựng đắng nó được trong chuẩn bị chun chẳng ai chẳng bàn được nông cô ca thả bởi dựng đắng bên đồng bóng ai tụt sạt bàn và nó xua ra chỗ bà phao tao ở chia đôi đá ở đây ở đôi vậy ở đôi không ai được tì đây và nâng sông chạy chun bò phổ là bàn chỉ điểm chẳng hay bật lên tập họ on đi bởi dựng gì bị cô ca so cọp hiệp vĩnh bà sân ở phúc mặt đai đang chìm bị xe mặt đai nó bây giờ miền tây quốc cua tại bàn prau và lật phòng ăn hay cà prau và lật phòng ăn nắng bầm non rồi bao nhiêu đầm bảy ấy đầm bảy túc cắt nè còn ở co nó là còn ở tiểu ruộng nó cao máu về từ chìm miền chìm ngữ ADHD nắng bà bàn prau đó bà tụ bay thao về chìm gen ấy dạng nào cả đâu tới chót bàn tay có việc túc cắt đấy vừa chìm ngữ đấy phía trên với phía phòn năng của bà ai phòn của bà đau mình trầm trấu nếu hiện chế độ ăn một phút cứ khóa hạ xa để chết ở năng nào bằng
để thua ở chi vẹt kỳ mì nâng đã ở trầm trâu nó không khuôn bà là không khuôn bọc mến nhá và dân đang trong phần dô chung bong bong phụ nội bàn chế bà sân mơ tâu miên côn trao ấy chìa bì xe hên đâu tôi nâng mơ tâu về miên bộ phê chùm ngư bài bình chấn à nâng chùm bát ao dục bol nơ thà đạch hát tâu tạ ôi bà hơi bà công trang đo cô nâng thông ấy dàng na nâng bà bạc chìa bà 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 về xe al tâu đôi thạc khâm ấy nhưng rùa nâu về bà xa hay bà về thuốn bà bạc chìa bà bố chùm ngư ní chia chứng ngữ để trâu ca mà đúc thai tòm nè trâu ca thai tòm nên xong một trẻ chùn bằng bằng phổ nội bàn chế điểm chẳng hả bà chẳng ở lần này cực nhóm bạn xong thua ca thai thì bài bằng nắng tẹt tôn tâm đến chứng ngữ ADHD để dân hào tha Attention Deficit Hyperactivity Disorder và happen to children nè bà chẳng cứ chia chứng ngữ muối để khôi bộ bọn bà sát khu các bà ปอนประสาทคู่กบาลนั้นដើរអត់ត្រឹមត្រូវណាអញ្ចឹងក្មេងនឹងមានចរិតលក្ខណៈប្លែកចរិតលក្ខណៈមិនស្ដាប់បើអត់យកចិត្តទុកដាក់ចង់ធ្វើអ្វីធ្វើដោយអត់គិតមិនដឹងថាលទ្ធផលនឹងវាចេញមកល្អឬអាក្រក់ទេណាអញ្ចឹងនឹងជំងឺប្រភេទម្យ៉ាងដែលហៅថាជំងឺប្រព័ន្ធប្រសាទខូចប្រព័ន្ធប្រសាទគួរក្បាលដែលកើតចំពោះក្មេងណាជាជំងឺកម្រប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយបើសិនកើតមាន อันนั้นช่วยมาดอสลายเป็นเลือดพอลเมียนสลับนะโดยบานจะมีจูนจังบ่าจังบองบองปูนปูนต่างอ้อนะสมช่วยแชร์วิดีโอต่อต่อคะแนนให้สมจะมีเรียบปนังคอมพลีทนะตามด้านกรรมวิธีนะช่วยซับสไครป์นะซับสไครป์ดับเบิลตัวบานเอากรรมวิธีทำไมเทียบได้เขียนบานนั่งเลือกหลังแตะตรงจมูกเสียงเสียงบ่าช่วยแชร์วิดีโอน้องพ้องสมออกคุณสมจะมีเรียบ